Tamuś! Oj, to Ty. jest śmiesznotka. Czekaj. A, Może się troszkę zniż, żeby mógł dotknąć tej babą. no ale zawsze może. No i nie jesteś na filmiku. Babo nie jest nawet na filmiku. O, Oj, jaka duża, ale złapałeś zanim tatuś zrobił. ty! Nie. Tatuś robi. Tatuś sam. Uwaga, Tamuś. Taka duża, jakbyś dmuchał w szkło. Czekaj. O. Okej. Ej. Nie złapałeś. Tamuś. To mi prosto w twarz, Tamuś. Tobie na okulary? No tak. Wiesz co, ta zielona dobre robi, ale daj mu zmaczać jak chce. Dzieciaczek też z tego coś ma. Chcesz, żeby była zielona, to będzie zielona. O, zmieniasz? To można odkręcić? Co żartujesz? Ja nie wiedziałam. Naprawdę? Wow. To się do męża, żeby wiedział. Oh my gosh, to jest technika teraz? Wszystko pasuje? To jest nawet cała Bubbles Industry, widzę. Tamuś, nie zdążyłem nawet zrobić dużej... Czekaj. O, jakie wielkie, ojej. Ty, łobuzie, ty jesteś zadowolony, co? Tatusiowi do buzi, Tomasz. Tamuś. Okej. Wow. Ale wielka była. Ja nie umiem takich dużych robić. Jak ty to robisz? Wow, ale wielka. Nie. O, Tamuś. Okej. te ząbki, perełki takie małe. Tomek. To może Oj, się ty. popluł, tak? No nie. Zobacz, przy śmiechu. Oj, to musiał. Może go obetrzyj, bo jak to będzie na filmiku wyglądało. Ale on to jest śmieszka mała. O. Na buzi mu będzie tato dmuchał? Ty sięgasz. Ty masz zasięg tam. Ach, Uwaga. Było. babo. Wiesz, jaka to by była duża, Tamuś? Jak Ej. balon taki na urodziny. Jej! Ale ogromna. Wow. Okej. O, teraz tą babą chcesz? Żeby pękła. O. Dobra, wyłączam teraz filmik. Ha! Dobra, a teraz Widziałaś? trzeba to musiał wyjąć z krzesełka, bo pojadł, to niech sobie lata. O, pokaż. To będą maleńkie, prawda? Nawet nie ma. O, ale ich dużo! Ojej! To my musimy na dwór iść. I dmuchać. No. Dobra, koniec. Poproszę pomachać do wideo. Bye bye. Tomuś, pomachaj Okej. bye bye do mamy. No, Tamuś, powiedz bye bye. Już. Bye bye. Dziękujemy za udział w filmiku. I to trzeba wszystko Idziemy wytrzeć, na bo to jest- dwórek.